Ajne, meni moj rođak Šime udara bagirom svaki dan. Šta radi Šime? Bazen. Kad i bazen vode u nas u kršu, on sa bazen radi. He da radi za sebe, da se malo okupamo i mi. Ma za turist, on to. I moje Šime ušte s tih godine ubra. I pamet. Ti sa u stare dane tu kopaš, bazene radiš. Cijelu kuću renovira, sve to, diga kat. A za koga moješ ime? Tu dođe neki debeli Slovak, prije bilo i Njemaca, sad nema ni njih. I on dođe tu, voda po tvojoj kući, leži na tvojoj krevetu, prdi, pere se tu u tom bazenu, da ti dobijaš šta? Par ti evrića. E, moješ ime. Pa sad trebaš lipo kod čovku živaj. Šta ti kad dobiješ te novce od njega? Šta? Šta? Kupćeš malo bolji kauč, ali šta fali ome što sad imaš? Pa di ti pamet ošla i on će sad tu doći. Mi sad u engleski učiti, svi ovdje u selu, pa ćemo s njima, good afternoon i to nešto, kako to kažu. Jel? A šta nama to treba? Nama ovdje lipo, ovako mir Boži. Dođu oni, dogodne dođu još 5-10 i šta se napravi od sela? Nema zajedništva, svi se uvate novca. Kaš ti će na balete baciti. Poslije posla. Ti misliš da neš rad, da ne moraš rad. A ti iš čistit njegove tamo one prnje i smeće ćeš čisto. Ti kažeš, a šta misliš da će to da oni sad pomoći? A koliko moraš uložiti sada u kuću i to? Pa Šime, di ti je pamet. Ja sam protiv tog seoskog turizma. Pusti nas na selo, bar da živimo na miru. Viš ovdje dolje po gradovim, dolje po ovim obalim, otocim, to zaradi novac, a onda ne znaš šta će od toga, pa piju, drogiraju se, kurvaju se, nema tu granica, dica nikakva. Ma šta nama to treba? Ma živi lipo u miru, pomalo radi i imat ćemo sve što treba. Imaš komad mesa, 2-3 jaja, imaš kokošiju i šta treba nama, ne znaš šta. Samo to treba ima pamet, to treba... Prvi života, ali ne vridi, evo, svaki vidla žaba da se konji kuju i digla noge, tako i ove naše ove ženske, u to od njih najviše krene. Onda oni, ona želi ima modernu kućku u Americi. Hajde u Ameriku, šta se udala za me? Moj, seoski turizam, Bože moj. Pa dobro, možda se ja lude, evo, ja ovako razmišljam, a vi kako hoćete. Slušta vi, stranci, novi, noni, a ja, mene pušta na miru, evo. Tako da bi najrađije sad napravit ću kuću još 5 km gore u brdu dalje da me niko ne vidi.